Helo pawb, Richard Jones ydw I, a fi ydy'r cawr Cymraeg heddiw. Dwi'n edrych ymlaen at ateb cwestiynau seren a sbarc, felly i ffwrdd â ni. Fy uchelgais I yn yr ysgol gynradd oedd cystadlu ar diwrnod mapolgampau'r ysgol. Roeddwn i'n blentyn cystadleuol iawn ac yn benderfynol o ennill bob ras. Dwi'n gweithio adre ar y fferm ac yn ystod yr haf, rydw i yn teithio o gwmpas ffermydd yn yr ardal yn cneifio defaid ac yn cystadlu mewn sioe cneifio yn ystod y penwythnos. Mae siarad Cymraeg wedi fy helpu I ddeall gwahanol ieithoedd ar draws y byd. Rydw i'n cael fy mharchu am fod â balchder dros fy iaith sydd wedi arwain I fi gael cyfleoedd arbennig dros y blynyddoedd fel bod ar y teledu ac ar y radio. Uchafbwynt fy ngyrfa hyd yn hyn ydy ennill pencampwriaeth cneifio unigol y byd yn 2019 a pencampwriaeth cneifio tîm y byd yn 2023, y tro cyntaf erioed I Gymru ennill. Fy hoff atgof o ennill cystadleuaeth pencampwriaeth cneifio y byd oedd clywed fy enw yn cael ei alw. Fi oedd y cneifiwr gorau y byd ac mae hynny'n atgof fydd yn aros yn y cof am byth. Yn gyntaf, dwi'n mynd I herio chi I edrych ar fap o'r byd a dod o hyd i'r gwledydd rydw I wedi trafeilio iddyn nhw I gneifio, sef Seland Newydd, Swistir, Norwy, Ffrainc, Iwerddon, yr Alban a Lloegr. Yna, allwch chi ddarganfod beth ydy enw prifddinas bob gwlad.